Abatuura okweterera enduuru kwizirweho bwanyima y'okukwata abantu munaana abu banagiise embuzi z'omutuura mutaahi waabo omanyirwe nka Nturanabo Kaposi. Twine abasuma munaana abanyakuri ha poliisi eya Migongwe station. Abasuma abo nambere twine Amos Niwamanya, Mbere twine omutabani Asa Asinguza, mugenzi we bakweta Nasani kurugirira Migambi Akagadi, Kiiza Yorokamu, Musa Rutanga mutabani wa Basi kuruga Kyegegwa. Omusaija ondi barikweta Mister Roger Amumpaire. Nikigambwa ngu buri muntu oine eitungo omu kyaro kya Kibani aine emboozi z'okutebya aha bashuma aba. Nalima endunda zange ibiri, nagura embuzi zange isatu. Embuzi ibiri zikaba zizaire bazihimba bazitwara. Obu nagenzire kugamba Amosi ati owange arihireyo kafuna. B'okutunga akantu kaabwe bakatwara. Bakatwara entaama zangye ibiri, baataho embuzi zangye ibiri. Abamwe tushoberwe n'okutsigaho ebibanja tukagyenda. Tihaine k'okubaasa kukora nkaareebeka. Tihaine k'okugira, nookora nibatwara, nookora nibatwara. Nyowe bakanyiba ente ekiraro bakihezaho kandi nta mbuzi nakiiza kandi kiiza n'omukwe wangye. Oihireho ab'amatungo n'abahingi b'omwani nabo nigo ago. Abantu banyangariize omwani gwangye nibaguzamu n'omu ihangwe bazamu bashoroma baihamu obudeeya oshanga nibatwara. Oku ndikuba nashoromire nk'okugira ngu abaana nibaba bari aha ishomero batariho naagira ngu ka mbe ngutsigireho baije bagwiheyo omu mwazyo nshanga gutakiriho. Bakaija omwani gwangye ninshoroma nintaho nimpakinga ndikwenda ngu nyenkyakare guntambire. Baija baagushara baashara esitowa baagutwara Kiiza, Amosi, Nasani baagutwara. Ku bakuheza kugutwara bagaruka ngu tuze kukurondera omufumu orikuteeza enjoki. Kunuya nibariira habiri nk'oruhabi. Nikigambwa ngu aba baine obukodyo bwingi obu barikukozesa kandi hoona nibakoregana na n'abafumu. Abantu aba ku bakuheza kutwiba abashuma abo, baaheza baija bakweta bagira ngu bakureetere omufumu w'okukwata ebintu byawe. Nyowe omu bantu abo embuzi zangye ku zaamazire kubura, Nasani Amosi yaanyeta ngu ija oreebe ebintu byawe waabibona. Wenyine naamushangaho omuri ogu mwanya, naamugira nti ebintu byangye kandi ebi waanyetera birahi? Yangira ngu Nasani niwe aine abafumu b'okwimbonera omurumuna ngu ari Migamba. Omu rukiiko rw'ekyaro orushutamire omu kyaro kya Kibani, bashabire gavumenti okukoma abantu aba kandi ngu batakagaruka n'omu kyaro kyabo. Omu kwezi kumwe bakatwiba emirundi nk'ebiri, baatwara embuzi, baatwara ente. Hati okuhereeruka batwire entaama baagibaaga. Mazimazima mutuyambe twine obusaasi bwingi munonga. Naagura entaama yangye naagira nti entaama obwo erirahuka kuzaara ka ngure entaama obundi ekaarahuka kuunyamba. Ou naagiguzire nawe wenyine Amosi niwe ashubire kwija akagiiba. Nkagigura nawe ndikuza Kahungura naaza naagigura Kahungura ekamara omuka esande emwe eyakabiri yaija yagitwara. Twagyezaho kuhikirira Pooriisi aha nshonga egi kwonka tihaine eki yaagamba kandi abakwatsirwe bakikuumiirwe aha Pooriisi ya Mugongwe. Amakuru aga gashakwa Philip Murangira.